Oyente, bon tardi. Awe 12 di sèptèmber nos ta bai trese nos programa atrobe. Promé un saludo na tur personanan ku ta skucha nos i ku ta mira nos riba tur e media sosialnan i mi amigunan di Hulanda, famia etcetera ku ta skucha mi awor aki. Danki pa boso reakshonnan i tur personanan ku ta duna nos reakshon riba nos programa. Anto mi esei mi ta haña masha masha great mes ku mi ta haña hopi reakshon kon ami ku Renny, Ryan nos tur ta trese e programa padilanti i ku informashonnan ya i nos ta kombersá i nos ta duna nos komentario i nos ta duna nos punto di bista i kompartié ku nos oyentenan i di akinan tambe mi ta pidi oyentenan ku ke kontribuí Pa bel ora nos habri nos telefon, bel duna bo idea, duna bo pensamentu, mane Renny ta bisa no critica, laga no bisa destructivo, pero duna critica cu advies positivo moda cu nos deporte na Boneiru en general por Kana pa dilanti. Awe mesco internacional bo mes sa tin baseball di liganan grandi ta den full swing yegando october pa nos bay finalisa pa World Series nan aki cuminsa ke men di bo ta haña teamnan ta batayando ora aki pa drenta of nan ta clasifica direct of via wild card ke men di nan ta trahando duro awor aki. Tin futbal tambe rond mundu y na Boneiru tambe tin nos tin beisbal di muchanan y tin bolas tin diferente deporte si e hendenan cu ta scucha e dirigentenan cu nan por manda e resultado cu schema etcetera pa nos nos por Pasa nan pa ya pa tur hende keda na altura di kiko ta pasando ku resultadonan pa di weganan nos lo pasa nan. Ok nos ta mi ta ranka sali ku resultadonan di Grandes Liga dus weganan ku a tuma luga ayera bo ta haña ku Pittsburgh a dal Miami su skor di 3-1. Cleveland a dal Chicago White Sox ku skor di 6-4. New York Yankees a dal Toronto, no sorry, New York Mets a dal Toronto ku skor di 6-2. Arizona ta dal Texas ku skor di kuater 14-4, e un skor basta amplio. Detroit ta dal Colorado 7-4. Philadelphia ta gana di Tampa Bay ku un skor di 3-2. Washington ta dal Atlanta 5-1. New York Yankees ta gana Kansas City ku skor di 4-3. Esei tambe ta un skor hopi pèrtá. Boston ta dal Baltimore, djis ki mi ta papia un ratu de e parti ei di Boston. Boston ta dal Baltimore ku skor di 5-3. Minnesota ta dal Los Angeles Angels ku skor di 6-4. Sint Louis ta dal Cincinnati ku skor di 2-1. Oakland ta gana Houston Astros. Mi amigu Ju ta Houston Astro. Tur ora e ta bisa ami ta Astro. Anto ta p'esei e gusta e ekipo tambe Astros. Dus Astro ta pèrdè e ora ei ku Oakland ku skor di 5-4. Seattle ta gana San Diego ku skor di 5-2. San Francisco ta dal Milwaukee 13-2 i Los Angeles Dodgers ta gana Chicago Cubs ku skor di 10-8. Weganan pawe nos ta haña Colorado ta na Detroit, Cincinnati ta na Sint Louis, Oakland ta na Houston, Miami ta na Washington, Tampa Bay ta na Cleveland, Boston ta na New York Yankees. E, ei den nan tin bataya awor aki pasobra bo ta haña ku Boston ta na di tres lugá, e tin ku bati pa e bin ariba bai kai number dos òf number uno pa e ta sigur di e positionnan pa hunga pa bai World Series. Bo tin. Awe tambe bo tin ta Texas ta na Seattle, Milwaukee ta na San Francisco. Eseinan ta e weganan pa awe. Bo ta haña e standing. E standing ta bisa nos ku bo tin den American League East, Oost, bo ta haña New York Yankees na promé lugá, Baltimore na di dos lugá, Boston na di tres lugá, Tampa na di kuater lugá i Toronto ta na di sinku lugá. Bo ta haña ki den nan New York Yankees tin 84 wega ganá, 62 pèrdí. Baltimore ta na di dos lugá, manera nos a bisa, 83 ganá, dus nan ta pegá pegá ku otro, pero Baltimore tin 64 pèrdí, pero Baltimore ta hungando bunito beisbòl, nan ta hungando, nan ta den gran forma, picheo ta bon, nan ta tremendo. Boston tin 7-4 ganá i 7-2 pèrdí, nan a pèrdè hopi wega, hopi kèns mi ta haña ku sierto teamnan eigenlijk ku nan sa gana semper, pero un tin modo di hasi awor ke nan ta batayando i awe bo ta haña ku Boston ta bai kuminsá ku New York Yankees. Ke men di awe Boston kuné ke yega e tin ku gana pasobra New York ta na promé lugá, ta fe esun ku ta na promé lugá bo mester ranka punto. Ke men di gana pa bo por bisa mi ta den e mi ta bai hunga pa World Series. Ke men di ya laga nos spera ku Boston ku tantu Boston i Yankees sigui pasobra mi sa ku Yankees ku Boston tin hopi fanátiko tantu na Boneiru, Kòrsou, Aruba. Dus laga nan sigui ya nos beisbòl ta keda kayente kinan tambe. Bo tin American League Central, nos tin Cleveland ta na promé lugá, Kansas City ta na di dos lugá, Minnesota ta na di tres lugá, Detroit ta na di kuater i Chicago White Sox ta den bòm. Anto esei ta nifiká ku ya mi ta mira Chicago yega mas leu ku esei, pero e por stroba si esunnan den kabes nai dal nan gana nan stroba nan di sigui piki punto. Bo tin American League West, nos tin Houston ta na promé lugá, esei Houston tin basta ratu ta kaba na promé lugá, dos lugá òf nan ta haña wild card ku nan ta yega World Series den las tempunan aki na diferente okashon i nan ta un ekipo mas nan yega mas leu nan yega mas tight nan ta bira. Ami ta gosa nan ora nan hunga na beisbòl di toke kòrtiku ke men di nan tur ta dal nan toke kòrtiku Keda embasá, yena kareda. Ke men di ta hopi bon, ami ta haña. Mi gusta e wega kòrtik ei pasobra den wega kòrtik ei bo ta mira hugada, bo ta mira e infield ta traha, bo ta mira e outfield ta bin un tiki aden, ta bira kòrtiku, bo ta mira nan traha. Ke men di esei mi ta gosa di Houston. Na di dos lugá bo tin Seattle, na di tres lugá bo tin Texas, na di kuater Oakland, Los Angeles Angel den bòm. Den National League East, eidennan nos tin Philadelphia ta na promé lugá ku 88 wega ganá. New York Mets ta na di dos lugá ku 80 wega ganá. Ke men di Bo ta haña e bataya den e grupo aki ta bai entre Philadelphia, New York Mets ku Atlanta. E ta bai mas ku New York Mets ku Atlanta pasobra nan ta kologá na di dos i di tres lugá ke men di Atlanta tin ku sòru hasi su bèst ora ku e lastu weganan pa e por yega den number dos òf e bai klasifiká pa e wild card. Bo tin di kuater lugá bo tin Washington, e tin hopi tiki punto ma pero nada no ta imposibel. Miami den sótano esei mi ta mira e sali fásil fe su problema. Hendenan ku ta bai Miami e dianan aki awor aki ta bon. Ku bo por bai wak wega, pasobra awor aki bo ta haña dor ku nan no por klasifiká, nan no por hasi nada mas, bo ta haña hopi hende ku ta kumpra e seizoen kaartnan, bo ta bai na porta, bo por bo por haña nan masha barata mes kumpra kaarchinan di shen piku dòler, doshen dòler, bo dun'e nan sinkuenta dòler, kuarenta dòler mes, tin ora binti dòler mes bo ta. Bo ta bo ta por drenta wak wega sinta hopi pegá na tersera base kaminda ku home team ta sinta. Ainanan bo ta haña ku bo ta mira tur kos di aserka. Dus hendenan ku ta bai Miami ku ke probechá wak wega, dus na awor aki Miami ta den un posishon ku nada no por pasa e ora ei e karchinan ta bira masha masha barata mes, hopi hende no ta bai wak, tin lugá etcetera. Dus Bo ta bai den stadion, great, e kos ei mi ta hasi e hopi pasobra drenta i den nan tin ora e wegan ta masha interesante pero p'e ambiente den stadion, kome popcorn etcetera ke men di ta hopi dushi. National League Central, bo tin Milwaukee ta na prome luga, Chicago Cubs ta na di dos luga, Saint Louis di tres, Cincinnati ta na di Cuarto lugar Pittsburgh ta na di den ultimo. National League West bo ta haña Los Angeles Dodgers manera semper ta caba den e e liga aki e ta caba numero uno ma casi hopi aña tin ta haciele hopi hopi aña mes ke men di e ta numero uno manera custumber. Arizona laatste temponan aki a bin bek Ku nan tambe ta kabando number dos, number tres, ke men di Arizona ta na di dos lugá, San Diego Padres ta na di tres lugá, tambe ku hopi chèns pa drenta. Bo tin San Francisco ta na di tres lugá, esei tin basta ratu sin mira un un final. Ta fo'i tempu ku Ben Ben Meulens tabata batting coach nan a yega un final. Colorado ta den bom den National League West. Ok, esei tabata baseball un tiki. Si tin hende tin algu di agrega, nan por bel bisa esei djiski. Bo ta haña ku nos yu di Kòrsounan ta bayendo hopi bon Na den baseball mi ta mira den diferente team nan ta draai cu chens grandi plus ki yama esun di Aruba ey Sander nan ta bayendo hopi bon hungando bon bala esey mi ta kere cu nos por mira nan den e finalenan ke men di laga nos spera ya nos ta buta cabes hunto pa no mira no baseball masha dushi mes. Nos nos ta pidi e personanan un bia mas ta pidi ku tin aktividatnan deportivo nan por aserká òf nan por bèl nos, bèl Bosi Boneiru, bèl Renny, bèl Rey, pa Ryan tambe pa duna informashonnan i nos lo pasa nan pa bosnan. Pa tur hende ku gusta skucha nos. Mi esei mi ta bolbe bis'é pasobra ta haña hopi reakshon mes riba kaya di e asunto aki. Ban awor riba riba futbòl ta bai kuminsá na Boneiru. Futbòl ta bai kuminsá na Boneiru. Promé ku mi bisa e skema, e fechanan, mi kier a mesun kos ku tur hende ta duna nan komentario, nan pensamentu i kon a bai ku nos selekshon di Boneiru pasobra kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é ta nos nos tur ta pará tras di nos selekshon, nos tur ta stima nos Boneiru, nos tur anto ami tambe tin mi laga nos bisa Mi mensahe i mi pensamentunan positivo tras di e selekshon di Boneiru. Selekshon di Boneiru segun mi ta wak kon e ta desaroyá e ta bayendo riba bon kaminda. E ta bayendo riba bon kaminda, kaminda ku bo ta mira kaminda ku bo ta mira ya nos ta. Nos a sali, nos a sali fe League, nos a promove den League, nos a bai League B, esei ta nifiká kaba ku nos mester subi nos nivel. Lokual ku. selekshon di Boneiru mester hasi awor aki, mi ta kere dor ku bo ta bini ku diferente hungadó for di Hulanda, bo ta haña ku nos gusta hunga e pase largu. Ami ta haña e pasenan tin ora muchu largu pasobra e defensanan di e ekiponan nan ta fuerte, nan ta gana hopi duel, nan nan anto e ora nan si ta bira bute hunga toke chikitu na dado momento nan ta dal e largu. Anto esei ta un advis, un pensamentu ku nos tin ku bai traha riba toke chikitu, riba medio kampo einanan mi ke mira mas moveshon pa nos por yega mas serka e gol. I bo ta haña tambe ku ku nos tin un hende, nos tur a mir'é ku bo ta mira ku Boneiru no tin e puntero, no tin e hende gol. Nos tin ku traha hopi duru pa no yega na un gol. Anto esei mi ta mir'é ratu ratu, mi ta mira kon nan ta ataká den e liña i ku bo ripará golnan den e dos partidonan aki, gol ku Boneiru a hinka, nan ta bini di banda. Anto e ora ei nos tin bai train hunga hopi riba e bandanan. Mi a mira unu a bini kontra de siman ariba ya, mi a mira unu a bini di banda robes, mi a mira unu a bini di banda rèks. Ke men di esei nos tin ku traha riba dje. Anto e ora ei bo ta mi ta kere ku nos por yega mas na mas tantu gol, pasobra kòrda bon ta gol ta gana wega. Anto Boneiru defensief nan a traha hopi bon, mi ta haña hopi bon, nan ta ta kide nan mes ta bisa nan ta orguyoso ku nan ta bayendo dilanti i mi ta ke mi ta spera ku ne hungadónan aki sigui buta Boneiru mas na pechu i e hungadónan djakinan subi boso Subi boso nivel di training, subi boso antal oranan ku boso ta train, subi nan, train riba bo mes, train pa bo, train pa bo ekipo, train pa seleshon Boneiru, train pa bo entrenador. Anto kada bes esei ku bo hasiele, abo ta bai dilanti, Boneiru su futbòl ta bai dilanti, anto esei nos mester. Pasobra hopi bia bisa, ah, mi ta amateur, mi ta pagá. Ke men di mi di mester train. E train ei ta e ta un ku bo ku bo presta bon ta un orguyo pa bo mes. Ke men bo esta orguyoso di por duna bon presentashon. Anto manera mi ta bisa tur ora, Renny ta bisa tur ora, e nos no por yega mundial pero E hungadónan ku ta hunga ei ta wòrdu mirá, pasobra awor aki ta rònt mundu ta mira e koe, Ey, Boneiru, ken ta Boneiru? Unda Boneiru ta? Awor aki tur hende sa riba mapa unda Boneiru ta, i asina nos ta krese. Anto e ora ei nan por bisa, Hey, wanta, e hungadó ei e ta bon, ki, etsetera. I e ta un ehèmpel tambe pa esunnan ku ta bini, pa e yunan, pa e muchanan. Ta hasi bon, bo ta mira kon kos bon ta sigui. Dus esei, entrenador, bo tende, bo tin ku kuminsá wak awor aki pa bo hunga mas pase kòrtiku tantu den e den e hanchura di e vèlt. Pasobra esei mi ta sinti falta di dje. Nos ta usa largura di e vèlt mas tantu ku nos ta usa hanchura kaminda ku bo mira o no mira El Salvador, nan si ta kue bala partié Hunga rond, hunga den un circulacion moda cu bo ta keda core, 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 core nan tras, ora coriendo nan tras, nan ta sorprende bo ya banda nan cu hugada largo o hugada nan cu hende, riba hende liber. Anto esey nos mester cuminsa train riba dje, hunga bala den espacio. Anto esey nos no ta haci hopi bia. Nos, cu nos tira un bala den espacio bo ta mira e hungador cu por a yega e bala e ta keda para e ta draai wak o hisa man. Anto e con ey no ta bon. Nos tin un oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Rey, bon Dal tarde, bai. con a bai? Bon tarde, Bon bon tarde tarde. na horario scucha nan dame fanaticonan di deporte. Bon tarde Venji. Wak, locual cu bo ta bisa ey, bo tin razon. Pasobra ku hopi bia mi ta bisa e gainan, no selekshon so, nos timnan tambe hunga mesun kos. Si bo mira e tim atversario kon nan ta hunga, e hungadónan ta hunga hopi serka otro pa nan por haña otro mas fásil. Nos hungadónan nos a keda muchu leu pa e otro, anto bo tin e hungadó ku tin e bala tin hasi hopi kos p'e haña un hungadó p'e pasa e bala p'e. Un kos tambe, nos defensanan mester sluit aan, ora ku e bala sali nos mester sluit aan. Nos a keda muchu atras. Kaminda ku nos a duna e kontrinkante chèns Di bai den atake kontra nos, ke mester nos mes ta krea peliger pa nos mes. Tantu selekshon komo teamnan na Boneiru ke mester ta hasi kos ei. Nos a keda muchu atras e defensanan. Nos mester sali na un bloke a hasi e vèlt mas chikitu. Pero esei no ta hasié. Nos a laga e vèlt keda hopi espasio ku e hungadó, e team kontrario tin hopi oportunidat di hasi lokual ku no ke. Bo komprende? Korekto. Anto, hopi bia mi ta bisa ora ku un hungadó tin un bala, hopi bia nos a bisa nos a marka, pero semper mester tin un hende ku a sali riba e hòmber ku tin e bala pa bo por strob'é i buta ku su su momento di pensa a bira mas mas trag. Pasobra si bo mende un espasio liber, e ta pensa tur kos kiko e ta bai hasi, anto e ta traha e wega riba di bo. Pero si bo keda persiguié, anto e e ta haña ku e tin preshon. E tin ku bai pensa ke mende ku ta hasi su momento di pensa mas tras. E koi ta logis, e koi ta pa den den futbòl ku bo tin ku trata na influenshá e hungadó kontrali pa e no por pensa fásil riba di bo òf hunga fásil riba di bo. Esei mi kier a disi dilanti. Danki Fenchi, bo tin e manera ku lokual ku nos a mira i ta pasando tantu den nos ekiponan kinana i nos selekshon nashonal manera bo a mira bèrdat esei ta ta p'esei mi ta papia di hanchura ku largura den vèlt ora mi bisa largura den vèlt ke nos a keda muchu leu for di otro manera Fenchi ta bisa aansluiting anto esei Fenchi tin tin di haber ku Omschakeling, transitorio, e momento ei di defensa pa bai pa bai ataká ei defensief bai ataká ei den nan e ekipo ku tini e muchu mas miyon esei ta gana mayoria bia i nos a por a mir'é riba El Salvador, El Salvador nos tabata den nos tabata den atake Boneiru ta den atake nan a kita e bala nan dos counter tam tam hinka e gol di viktoria. I esei ta pasa, anto bo ta mira tambe kon si na dado momento, bo ya esunnan ku por a mir'é, nan ta komprendé ki mi ta papia. Na dado momento ora ku nan a kita e bala, e dos spitsnan a avansá, pero e medio kampo tambe ta nan tras, kòrtiku nan tras ka yega Te na área dieseis bo por bisa. Ante ora ei bo ta mira ku ta tin aanvulling djatras tambe, si akaso ku nan por a kita e bala, nan por a bringa e bala di Boneiru riba Boneiru su me mitar. Ante esei nos falta tin ora ku bo mira kon Salvador ta draai e bala, nan ta draai e den kòrtiku, nan ta yena krea situashonnan dos. Dos kontra un, tres kontra dos, manera nos a train, ma hopi bia na Boneiru nos a train positiespel, nos a train tres kontra kuater, tres kontra tres, kuater kontra kuater kontra sinku, nos a train e koe, ma riba vèlt mi no ta mira esei bin bèk. Anto eseinan nos mester no mester kuminsá wak, anto bo mira kon ekiponan den Europa pasobra wak, bo bo ta wak e profeshonal. Pero nos tambe por hunga locual cu e profesional ta hunga, solamente por ser den un tempo mas abou, pero cu nos tin e mesun celebro cu e profesionalnan tin. Anto e ora ey bo tin cu haci uso di bo sabiduria di e e train, locual cu bo train bo tin cu hunga. Pero e cuenta di defensa cue bala batié dilante e cos ei na dado momento e ta cansa bo anto anto bo ta mira con e contrincante e ta gana tur e duelnan di haltu tur e batayanan bo ta perde nan caminda cu bo cue bala e drive y Boneiru mi a mira un par di hungador cu por hacié ora cu nos mira tambe den e prome wega. Ta kontra Sint Vincent òf ta Montserrat, mi ta kòrda awor aki, pero en todo kaso riba banda robes e hungadó esun ku ta hunga e linksbuiten ei manera nos a bisa e a pèrdè no, mi a sinta konta nan ami ku un bon futbalista nos a sinta nos a konta e kantidat di duèlnan ku el a pèrdè, bala p'e el a pèrdè el a pèrdè sinku sigui. Ke men di, ora ku bo gara e bala, ku bo bole pèrdié, ban bole gasta energia pa bo hañ'é. Anto e ora ei e ta bira ferfelu. Pero ku bo di e sinkunan ku bo pèrdè ku bo hasi uso di tres bo a pèrdè dos mi tin problema. Pero no ku bo ta baña sinku bala tur sinku bo a pèrdè. Anto m'a mira ku e hungadó ei segun mi a komprendé ta un hungadó di Flamingo òf ta di di Uruguay. E e ta e ta ora ku el a riba links ora ku el a kana bai paden ke bala. Mi a mira mesora espasio a habri riba banda robes ku n'e bèk por a pasa. Esei tambe ta un kos ku nos a hasi masha tiki me. E bèk pasa bòlta e bala, gol a kai. Ke men di nos mester krea mas tantu situashon asina ei pasobra bo ta kria sinku situashon, bo por hinka dos, bo por hinka unu. Mi sa bo no ta hinka niun den tur wega mi a mira, pero ku bo no krea. Pa hinka gol, bo no kria niun situashon pa bo hinka gol, bo no por hinka gol. Anto e gol un ta kai somar for di shelu pa bo, bo tin ku lucha p'e, bo mester por hasié. I mi ta kere ku nos tabata riba bon kaminda kontra El Salvador, ma pifionan a buta ku nos a pèrdè. Esei ta nifiká ku nos t'ei, nos t'ei. Ku Dios su poder mi a kere ku nos sigui asina ki Rilovs ku bo staf sigui asina bo boso por yega hopi leu. Ke men di buta un adonan haña kontraktnan anto tin mester ta na Hulanda e por nan haña kontrakt na Merka nan haña kontrakt na Venezuela nan haña kontrakt na kaminda ku nan ta wòrdu pagá ke men di por. Anto esei ta bon pa nos muchanan tambe i nos coachnan ku ta train nos muchanan. Tin otro un kos tambe ku mi bisa ku esei mi ta mir'é fo'i djariba te te abou a di abou te ariba. Na momento ku nos risibí un bala ku ne un poko duru pasá, e bala ei nos ta domin'é malu. Nos e bala ta bula fo'i nan pia o pechu ku nan kue. Blano bisa mei meter, un meter leu for di nan. Na momento ku bo dominá, so ami ku mi ta train ta bisa ey wak, ora e homber dominá e bala, ku e bala bula fe su pia ey bo tin ku drenta mei mei e bala ku e hungadó. Anto e kos ey ta un kos ku mi ta mira ta pasa muchu hopi serka nos. Plus ora di defendé, mi sa, mi ta papia ku ku Fenchi mes, ora di defendé no, bo mester defendé. Abo komo defensa mester keda entre bo gol i e bala. Pero hopi bia nos ta keda patras de bala kere ku nos por kore bin. No, no, bo no ta yega no. Fractie di sekonde, fractie ei, bo ta pèrdè nèt nèt, bo ta pèrdè. Bo por kue bala si, ma bo kue den reda bai bot'é na middenlijn pa bo saka. Dus, ya. Esei tabata mi komentario un ratu riba e parti di selekshon di Boneiru. Anto mi tin FFB te hunga e e wega di nan yam'é manera Rene a bisa tur ora yam'é na papiamentu. FFB ta hunga Bonaire Day Cup. Ke men di Kopa di di Dia di Boneiru. Awo, ma di Boneiru pasa masha dia, no mester un gefe de dia ei, Feliciano, of no? Feliciano korigí mi aki mesora. Kopa Dia di Boneiru, asina mester yama, of no, Feliciano? Ma ya, mi ta spera ku nan skucha nos den esei. Nos ta haña, shownan, futbòl ta bai kuminsá lora atrobe. E Rincon a la carga, stadion ta bai yena atrobe, ban wak nos muchanan, ban wak nos weganan, apoya nos muchanan moda cu nos por crece den esaki. Bo ta haña awe nochi, dia diesdos nuebe 2024, bo ta haña Young Boys ta bai hunga contra Uruguay. Ke men di e ganador djei ta bai hunga kontra Flamingo. Ke men di Flamingo ta parti kaba pa sigui. Bo ta haña dia dies, dus dia 20 nan ta e wega ta tuma luga. Flamingo kontra e ganadó di Young Boys ku Uruguay. Nos ta haña dia 18 di nuebe nos ta haña Vespo kontra Estrellas. Esei ta bai direct, e ta sigui pasa pa bai, pasobra ta bo ta hunga, bo a pèrdè, ayo. Esei ta e e parti di e tipo di toernooi kòrtikunan aki. Bo ta haña aya banda, dus nan a partié meskos nan a partié den mundial, bo ta haña banda, bo ta haña dia diestres, bo ta haña ATC Juventus. E ganadó di ATC Juventus ta bai ta bai enfrentá Real Rincon dia diesnuebe. Ke men di weganan ta bai konstant den stadion tur dia nos por bai mira wega i bala ora aki. Ban mira shonnan basha ban na bòshi ban apoyá nos ekiponan positivamente. Dia diesinku bo ta haña Arriba Peru Independiente di Boneiru. E ganadó djei ta bai dia 21 kontra Vitesse. Ke men di dia 21 Vitesse es kontra e ganadó di Arriba Peru Independiente. Nos tin oyente na liña? Ok, nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi, bo ta den aire. Re e lokual ku re ta rezan skema di ki dia e koi, ki dia e re aña e koi. Esaki ta di di djawor aki, ke men di e ta kuminsá awe nochi. Ki dia re aña e. Nan a para e wega djawe ah pa via di e koi web no? Si, awor ku web a bisa tur kos ta ok, mi ta suponé ku tur kos ta bai dor. No, Web a tur kos bisa no ta ayer bai ku dor. anteayer. Esei mi no a tende, despensa oyente. Tur kos no ta bai dor pasobra ekiponan a haña di FB tantu e weganan lo lo para e dianan aki. Ora awor ki FB mester bai saka manda un mail, no pa prensa, manda un mail pa ekiponan pa nan sa ki dia e ekiponan ta hunga. Ok, ok. Pero Bon, da. Mion re para pareo djei nan. No sigui da duna noticia No, mas. no. No tin wega. Ok. Bon, ok. No, ma, ma pero, ok, pero danki Alipio, pero e e locual e e e fechanan ta bai cambia, ma pero mi ta kere cu n'e schema aki ta bai cambia. Bo a comprende? Ta p'esey, ok, nos a bisa es e e e manera Alipio bisa esey mi no a lese. Dus mi no sa di dje, pero ku weganan para, pero e schema, mi mi ta kere nan de kambia schema tambe. Oke, ora ei bo ta haña Young Boys kontra Uruguay, esei nos no sa ki dia, e ganadó djei ta bai hunga kontra Flamingo. Djeinan bo tin Vespo kontra Estrella. Esei ta pasa direct pa dia binti, ya, sorry, e fecha antei. Anto, dus ganadó di ATC Juventus ta pasa pa hunga kontra Real Rincon i bo ta haña Independiente ariba Peru, ganadó djei ta bai hunga kontra Vitesse. Djei nanan pa wak ken ta sigui. Vitesse Real of ATC Vitesse un di nai, dus aya banda tambe ken ta sigui pa yega e final, e final lo bai tuma lugar nos ta tende despues kiko ta kiko yo lei ta riba un djadomingo hopi great anto pa e weganan. Ke men di si tur kos sigui bon mi ta spera ku ekiponan ta den training. Ku ekiponan ta tuma e parti aki na serio, kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, nos ta haña ku pa mira weganan bunita, pa mira weganan bon. Dus, otro kos, bin bèk, ayera m'a bèl, mi por a skucha e programa kompleto, pida pida m'a skucha, mi no a skucha Renny papia over di. di di Brazil, pero locual cu ami mi ta papia un rato asina aki cuenta di Brazil. Brazil, Brazil tabata un ekipo den pasado top, pero door cu futbol a modernisa, cu lo bira miyon o mas mal esey mi no sa, pero en todo caso tin cambio grandi den futbol, tanto reglanan etcetera tin hopi cambio, anto bo ta haya bo ta mira con. Dos, mi por saca dos conclusion, Brazil a bay atras of otro equiponan a bira miyon. Ke men di esey a keda na cada ken con nan mir'é. Anto esey me lag'é na cada ken. Ami ta mira cu awor aki mundo completo paisnan ta casi igual. Anto mi ta bisa un cos, boso busque, ta historia e ta. E futbòl ku ta wòrdu hungá awor aki ta un invento di defuntu Johan Cruijff. For di aña 92, 91, 92, òf den si bo ta haña ku Cruyff a bisa ku tende kishonan un kiper ta un hungadó meskos ku tur hungadó. Pero úniko kos ku un kiper por a hasi mas ku un hungadó ta kue bala ku man. Anto bo ta mira awor aki kasi tur ekipo ta hunga bala ta p'esei. Anto e ta bisa, el a bisa nos tin ku hunga bala riba balbezit pasobra na momento ku bo tin e bala e ekipo no por hinka gol. Anto ora bo para ketu n'e palabranan, e ta palabranan grandi den futbòl ku rònt mundu, manera un Inglatera, ta gusta e tipo di kos ei. Ta p'esei bo ta haña nan ta papia di positiespel, balbezit, etsetera. Anto ora bo mira ekiponan awor aki, bo ta bisa no bèk e bala, no bai patras kuné, pero ta patras bo ta haña ora bo bai keeper òf defensa bèk, te einan bo ta haña espasio pa bo no pèrdè bala. Mihó bo bai patras ku bo bai pretendé den un bloke di defensa, bo pèrdè bala, bo haña un kontragòlpe, bo haña gol. Dus ta p'esei bo ta mira moveshonnan riba largura i hanchura di vèlt. Ta den kurai skol so nos ta kore un bala tin la nos ta seis kontra seis, sinku kontra sinku, shete kontra shete. Nan tu tu tur e hungadónan ta kamin ku ne bala ta ta kore dal den otro bira bira pa ku e bala. Pero awor aki nos tin un vèlt asina grandi di nobenta pa sinkuenta meter òf òf bo ta haña shen pa sinkuenta shen pa nobenta sorry shen pa sinkuenta anto E ora ei bo ta bo ta wak tin henter un oppervlakte, supervision asina grandi, pero no sa hasi uso di un kwart of di een derde deel. No, hasi uso completo di e veld. Awor, na momento ku bo ku un defensa hala sera, lokual ku bo tin hasi, bo tin ku keda hunga den e espasio pa bo buska e chèns p'e faya pa bo por hinka gol. Pasobra mayoria biaha, Un gol ta kai riba fayo di bo defensa. Of si no e tin diferencia den e teamnan mester asina grandi cu na dado momento nan ta nan nan ta pasa riba bo. Dus manera mi ta bisa Brazil tabata hopi bon cu bo mira awor aki Brazil a bira pareu cu casi tur ekipo na mundo. Dus tur seleccionnan bo ta haña nan ta Kasi pareu. Ora bo mira futbòl di Zuid-Amerika di ku futbòl europeo, ami ta haña ku e futbòl europeo a bai dilanti i e ta un tiki mas mion i aantrekkelijk ku esun djaki bou. Esun djaki bou, manera nos ta bisa tin hopi pase kòrtiku den dje i na Europa nan ta hung'é mas tantu den hanchura i largura de vèlt manera nos ta bisa Semper i di mes aya bounan Europa tei tin e money i ya tei ta kumpra tur hungadó djaki bou hasi nan futbòl mas atraktivo dus ku bo ripará tur e hungadónan di Zuid Amerika bo ta haña ku ta hunga bunita bala bon bala ta den na Europa nan ta hunga nan ta Inglatera ta Spaña ta Fransha ta Alemania bo sa kon anto laga nos bisa ora ki bai riba club niveau, riba nivel di club bo ta haña un manera un PSV na Hulanda mi a papia di esei aso ta kos ta kos ku a kuminsá pasa. Dus Hulanda kuminsá ku e típikonan aki kumpra un hungadó. Ajax ta unu ku a kuminsá ku e koki fe den aña ochenta. Nan ta kumpra e hungadó na Afrika, den Zuid Amerika ku bo ripará hopi di nan e hungadó grandinan via Ajax, via PSV nan ta pasa bai Real Madrid, Barcelona, Bayern Munchen. Dus via ene nan, nan ta bin kumpr'é barata barata kibou nan, bai kuné, drech'é, form'é, nan ta mir'é, nan ta hasi rap kumpr'é pa miyones. Nan a gana hopi sèn ke parti aki. Anto foral Ajax, paso Ajax tin pensamentu hudiu. Ajax ta un ekipo hudiu, anto hudiu ta pensa Kue un depchi hasié hasié un florin. Anto esei ta nan money money talk. Ehm shonan ku no tin mas yamada mi ta kere nos a yega nos a bula 42 aki i ta ora pa programa kaba. I nos ta terminé akinan. Shonnan danki pa boso atenshon i te mañan ku Dios su poder. Omiras, omiras, omiras ta ei ketu bai shonnan, omiras tur hende ta riba pia drechando e kumindanan tur dia pa nos por yega i yena nos nos stoma. Hopi bia nan bisa yena barika, no, stoma bo ta yena, despues e ta pasa pa barika. Ok, dus bo awe bo koki personal, el a prepara su siguiente kumindanan, siguiente plato ku ta rabu di baka, e e, esei ta un dushi, 12 dòler, papaya stobá, e e, hopi bon mes, pues tin su yòrki den dje no, esei ta mata, 12 dòler pa plato, chicken cutlet, 11 50, i sòpi kabritu, sòpi galiña, Tur bo por haña na Omiras, Omiras. E stobanan ta sali sea aros, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, sea ku su spinasi den dje o sin spinasi, esei ta keda na abo su smak. Semper dale ku spinasi shonnan, pasobra spinasi ta duna bo hopi forsa. Kòrda riba pòpòi ku Bruto, ke men di papoi chikirito asina ki e ta dal su spinasi, e ta dal e homo mokete tira te leu aya, enkele nos a hasi esei, si, dal hende mokete, pa nos ta, nos, nos ta haña forsa pa nos por traha duru shownan. Dus bo tin berdura herebé. Of salada berde tambe bo ta haña y bo ta yama yama shete ochenta 28 80 bo ta haña Omar, Lupita, Allen. Eynan bo por haci bo bestelling di bo cuminda. Punta Blanco, Punta Blanco Chicken Farm. Oh, Win, Win, Win ta bisa bo cu e tin tres galiña pa solamente 10 dollar. Shonnan, ganga! Niun kaminda mas na mundu bo ta haña tres galiña pa 10 dòler. Ta seka wing di Punta Blanco Chicken Farm so bo ta haña esei. Awèl bo pasa einan, bo por bèl e momentu ei na plus sinku dos biaha nuebe tres biaha shete 50 12. Bo ta haña wing, bo ta deal ku wing. Mi a komprondé Tessa trese por tresé pa bo. Si no ta asina win, laga nos sa pa nos klientenan no kere algu anto kaminda ku no ta. Shonnan, yega seka win, wak bo galiñanan pa bo ora bo tin bo barbecue, bo ta stoba, bo ta hasa, bo ta smor, bo ta bent'é riba galiña, riba karbonnan aki, laga bai sabori'é. Tal bo beter huntu kuné, masha masha dushi mes. Shonnan, danki, te mañan ku Dios su poder. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete diesshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na.